Wel, croeso i Dydd Miwsig Cymru 2022. Ni'n dathlu cerddoriaeth Cymraeg ac dwi yn hel atgofion am y grŵp Brechau Hir. Gweld nhw gyntaf yn y tafarn lleol yma yn Aberystwyth, a ddim yn gwybod lot amdano nhw, a jyst gweld nhw mewn cyngerdd gwefr trydanol a hefyd anhrefnus iawn. Yr prif leisydd Stefan yn rhedeg yn byty'r lle a'r boys, y tri gitar, jyst yn rocio allan. A dod allan o'r tafarn na a meddwl pwy oedd y boys ma. A dwi wedi bod yn fan o Brechau Hir ers hynny. A dros y blynydde, fi wedi bod yn mynd i cwpl o'i gyngherddau nhw fel y Selar a hefyd lawr yn Aberteifi. Ond hefyd, fi yn gwisgo'r crysetu fi'n prynu oddi ar ei wefan nhw. Ond hefyd aros i'r albwm newydd i ddod allan, Hir Oes i'r Cof. Mae'r feinyl mas yn mis Mawrth neu mis Ebrill leni, ond dwi'n methu aros. Ond warai teg i Libertino, a diolch i Libertino, da fi promo o'r albwm yn yn llawi. So, atgofion melus iawn o'r stiwdio a hefyd yn fyw gan Brechau Hir.